Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Rragwe Lunabelle o rulagantse moletlo kwa ntlong. O neile Lunabelle tiro ya go direla batlamoletlong salate ya maungo. Lunabelle o tshotse tiro e ka kelotlhoko mme ga a batle go dira le phoso e le nngwe. Bothata ke gore Lunabelle ga a itse gore maungo ke afe kgotsa ga se afe. Dumela Lunabelle. O tsogile jang? Dumela rre, o ke tsogile sentle. Ke a leboga rre wena o tsogile jang? Oh, ke tsogile sentle. Ke a leboga ngwanake. Rre a wa itse gore maungo ke eng? Lunabelle ngwanake. A go na le maungo a mantsi a a farologaneng? Ngwanake. Kutlwelo ya tsona e farologane? A mang a utlwagala a le sukiri, a mang a botlha, a mang a elela metsi fa wa natha, a mantsi e le tota. Goreng o botsa go le gontsi ka maungo, Lunabelle? A ntlhakantsha tlhogo. O ra gore fa o re jalo o ra jang? Ga ke itse gore ke dijo dife tse e leng maungo mme ke dife tse e seng one. Ke a bona. Se kutlwise botlhoko Lunabelle. Le batho ba bantsi ba tlhakantshwa tlhogo ke yona kgang e. Jaanong ke tlile go itse jang gore maungo ke eng kgotsa ga se eng? Lesedinyana ke le, peo e na le bopaki. Jaanong, tsamaya o ye go batla dikarabo. Peo e na le bopaki? Ke tla kopa thuso kwa ditseleng tsa me. Ke tla go bona kgantele rre Kgantele Lunabelle. O romeletswe manki o tletseng ka dijo tse di farologaneng. O tshwanetse a di beye ka tlhomagano mme ga itse jang. Ekete Nkwe le Lunabelle ba aparetswe ke leru le le lengwe. Dumela Nkwe. Dumela Lunabelle. O tshwere eng fao? Ke tshwere dijo, mefuta e farologaneng ya dijo. Di dintsi. Ke a itse. Ke tshwanetse ke di beye ka tlhomagano mme seo se ntlhakantsa tlhogo. Nkwe, ke na le bothata jo bo tshwanang le boo. A wa itse gore ke mang a ka re thusang ka bothata bo? Ke mang? Motho yo tlholang a apeile le go baka. Ted, a ka itse go lemosa ka go rulaganya dijo ka tlhomagano. Ke lame leo. A re ye kwa ga Ted. A re ye koo. Gotlhe mo Woodlands re tsamaya. A bonang ke Nkwe. Re tsamaya, o re tsamaya.
gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Bonang ke Gerald. Re a tsamaya, o re a tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Bonang ke Lily. Re a tsamaya, o re a tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Ditsala re opele mmogo. 1, 2, 3, 4. Re a tsamaya, o re a tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Banna. Wa banna e kae? Ted, goreng o nna o latlhegelwa ke dilo jaana? Nagana Ted, nagana. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Dumela Ted, molato keng? O batlana le eng? Ted o tlhalosa gore ga a itse fa a beileng jeme ya diapolokosi teng. O tlhoka go fetsa go baka sejo se se kwa morago ga tse dikgolo pele bana ba sekolo ba tla kwa Woodlands. Ke maswabi go utlwa seo Ted. Re ka go thusa gore o e batle. Ga go jalonkwe. Ee, re ka rata go go thusa, Ted. Ke a leboga. Mme le rona re tlhoka thuso ya gago Ted. Sengwe le sengwe se nka thusang ka sona, Lunabel. O ka re thusa ka bothata ba rona ba dijo. Dijo ke boikgantsho jwa me. Nka go thusa jang? Ke tswere mmaenke wa dijo, mme ga ke itse ke di rulagantshe jang. Se tshwenyege. Ted o fane go le thusa. Re ka simolola ka maungo. Eya, ntsha maungo otlhe o a bele kwa thoko. Go siame. Nnyaya nkwe, tapole ga se leungo. Sejo se se nang le peo ka fa teng ke leungo. Tapole ga ena peo ka fa teng, ka jalo ga se leungo. Ke rata diapole. Di na le dipeo ka fa teng. Se se raya gore ke maungo a kere Ted. O nepile, Lunabel. Ke eng se se latelang? Dinamune di na le dipeo ka fa teng. Ke maungo le tsona. Bontle nkwe. Diterebe di na le dipeo ka fa teng. Ka jalo ke maungo. Bontle, Lunabel. Dieiye ga di na peo ka fa teng. Ga se maungo. O nepile nkwe. Ka tle ke boneng koko a baya eiye le tamati mo pitseng e le nngwe. Seo se raya gore tamati ga se leungo. Akanya, Lunabel. Leungo le na le peo ka fa teng. A tamati e na le peo? Eya, e na le yona. Tamati ke leungo. Ga se moge. Go latela eng? Tee ga se leungo. Magapu a na le dipeo. Le ke leungo le legolo. Jeme ke e dirilwe ka maungo. Jeme? Eya. Mofuta ofe wa jeme nkwe? Jeme ya diapolokosi. Ke jeme e ntseng ke batla e. Ke kopa go dirisa e nngwe ya jeme ya gago nkwe. Ga gona molato, Ted. Mme apolokosi ke... Ao, ke di beile kae dilo tsa me tsa go baka jaanong? Aowa banna. Ke nagana gore Ted o na le tiro e le ntsi jaanong nkwe. Ke ne ke botsa fa apolokosi e le leungo kgotsa nnyaa. E na le peo ka fa teng. Eya. Ke leungo. Leswana, o ko kae leswana? Ao Ted.
Jaanong Lunabel, a wa itse gore nnete e ka fa peong e ra goreng? ee rre ke a tlhaloganya jaanong O bone jang botlhale jo? ka thuso ya ditsala tsa me nkwe le Ted. Ao, seo se sentle. Mpolelele jaanong. Nnete ka fa teng ga peo e raya gore maungo a na le dipeo. Eya, Fa o batla go itse gore sejo ke leungo kgotsa nnyaa, lebelela fa le na le peo. a se moge. Ke ne ke itse gore o tlile go bona botlhale. Ke a leboga. Jaanong ke tlile go itse go direla patlamoletlong salad ya maungo. Netefatsa gore o tlhopha maungo a tatso e tsamaelanang. Ke tla utlwelela pele ke fa batho. Ke go lakaletsa masego ngwanake. Ke tla go bona kgantele rre Kgantele Lunabel ngwanake. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am